I don't know why, but तेरे छूने से मेरा प्रेशर high. Yeah. Skip kaya win naik kaya belai nga ham nai hit team ba ya. Bo jodia saga I don't know why. Hne si jodi kaise sentence nam ka hangke. Tam ni bagai spelling I don't know. N O no ngana. Pagka small mistake, but all small mistake no. Oh God, एक बार दिला दे please. What's wrong with you, bro? Takutay buku na rongo tayo sa hay hayan sila lam so belen no friends babe thanda babe kay new reaction kay baga tini tayo sa hay na rongo pra kahama ka lam so go channel do di kadal kung ka ba subscribe kani di tabo na karon mo hay tayo content proper babe tayo reaction hidil ke tayo no nugui mana abani bagay and tini reaction ta asagi hiding na sign up kani te plus no kaisa request kay mo sungo tini reaction na please pa flash na di because I belen important kok sana to belen correction to go tini music video tam sai tong ga hay na horat te tam na ba buji me kuna karon okok ma samani karon ke tamo puila ma sawo jate noro kok khnawi at least ang tam sana naine phone kisa buji di man jani kok ni mote ke because baksa borok thong koma borok no kisa misa strapsa naine like ang tam sana nai abno khna ya kare sikang haino je bini musungte wan sugui misunderstanding ngai thango video no full naine bagai tini direction no please ang request khane musung kisa skip khaya wai nai khake belai na hamnai te plus nor bujine ang tam nor no kok jana musung yeka bata nor no sana nai all music video ni Vagai. Subscribe kali te plus share kali di and om haite bo obot sipan oro to kahini alada oro di kahini se tak isa kahini alada na te maina baga awat baga nor insta bo follow kali thana baga ke insta di nor tak oro nugui tong mangana te description link bo rijak fadi bisi kok salalia because kok saka ka ante kok sana tong ko abani baga kok saka te kok lai thane ngai dini ni music video no thumbnail te plus title nugun seman thanga na obviously balana sinizak artist siri FM bro so fadi ka title ngai tamo I don't know. FM Bro X Mickey Riang Hindi Mix Kaubru music video Diwali special. So o video nga Diwali for ni ang after na or video no reaction kanya ni one suka. But ang zenor no ko kasar mo sungo ze o music video bagay ze koks han na yo. Abo mistake pan ng mano ani pan sayang mano. Hani one suki ang segang sak no segang proper babe ke research kay like ang kemar zona kay research kay ang naka Enggan naman pore tini finally somai kahamang kan noro pai kok share khaina bagai te plus reaction khaina bagai music video na bagai tini khai tongo sekang o gan sekang khnawai like bo jaga mistake tamo nor buji meng to hana baksa abani bagai sekang singgan no play khaline play khaimani pore nor no proper bagai ke explain khai sai khnar nai bo jaga tamo ga fari bayro tini music video no chenglai sinai so let's start in tham nei tha let's start berihim phaiga I don't know ang bar na sai tong notice kay gintu but since sekang reaction di pale kana nung bro piang le so phai ha oh ma nash le onu na surprise crazy Just give me a five. Whoa! Get out of right hit team by a तेरे आवाज सुनते ही temperature high. किशा नशा करके I'm already high. तेरे आवाज सुनते ही temperature high. किशा नशा करके I'm already high. I don't know why, but तेरे छूने से मेरा pressure high. Yeah. Whoa. I don't know why, but I don't know why. Saat kadarina kano tamu kubino. Mane ang dagno na exactly sajnay like both jaga wo main mistake. I don't know why. I don't know why the spelling batay. I don't know why the spelling bamuhay. I-D-O-N-T I don't know K-N-O-W K-N-O-W
I don't know why. why. So bo jodi asaga I don't know why. Hne si jodi kaise sentence nam ka hngke. Tam ni bagai spelling I don't know. N o no ngana. N by o no hngka ba sia. Sia ya ka ba ihi sibli ihi sia so to sinya sia hngke I don't know no abo sendo kle. So no mane ihi. No mane ihi n o no ihi ke n o w hngkai sia. Nor ang tam no bujiwe tam no one sugi no ngo sai to khanor ani kok no ketchup kaya kaba romai na man kha comment ke sare fm bro bonijin khut organo lyrics you bonijin rasabu so lyrics bonus yung ka boss or mistake khayo but fm bro ang no saimia je nga no video dan de tong na tong but now naigla obviously baike sogi na ba no bunuglag no but ang no kaise kok sana musung fm bro o je I don't know why himani yakab I don't know I don't know himani nung khut mane nung nijino last yo regret da khaya to saimia but buino no mas third person no correct da khaya saimia but anena no correction khaina musungo ani motenka I don't know why badan tera chune sa mera pressure ha hinke jodi ama hi kaise jodi sentence khaitlangu hinke I don't know why mazagawo no no spelling K N O W C please N O no mani ihi no mani ihi si so abo kaise mistake jodi o buri puilawo him phaipro katak him phaipro I don't know man jodi ning siya hingke fm bro ning jodi siya hingke o video perfect ngamo nung title to correction khai ribon obviously edit khai but bising already clip edit khai jak abun nung tai normally ya so abani bagai saimia nung ani video nung nuge tong mane nuge tong but ani contact ya ka ani viewer so je bini sini jak to hang please share khai dibon o clip asun kok sana musungo belene kok saka belene kok bango but angro ngo kok buzuri na musung manisi je tam mistake to moza kao jate next time bo oma mistake inyate because for ko music video khai puro kabang ma bar no rehearsal khai kana kabang ma bar no shooting khai kana kabang ma bar na jatre pot khai kana but bhai ke o kaise just small something a small mistake but all small mistake no basic nosto khaiman mane onek same mane onek lachi mung hai type al level sogoyo so rehearsal khai puro music video shooting khai puro sab to pai li ana and bo khut o gano ro sapro I don't know man I know man bai ke ki gingli ya bokor go spelling ni bagai saimia but sentence thik no but spelling mistake and ang ta kise kok sanam musungo bobo siditei phano by knowingly phano bobo no oma heke unique khaina bai phan rimano saimia but an motenge sai amai so let's start this pulian simi ang belena kok sai pe jakha belena kok sai pe jakha belena sorry belena nakar musano but ang no kok kesat na musuma bagai please tamte batak lalia because they could have a mistake kare tabu simi video ni mo sakit apa manggo like a butterfly mera dil to garden jaisa come on baby fly shy why do you feel shy kid even bro wow super music video pra kid kasih mistake nya guys wow pura kid is beat rock by तेरी आवाज सुनते ही टेम्परेचर हाई किशा नशा करके I'm already high तेरी आवाज सुनते ही टेम्परेचर हाई किशा नशा करके I'm already high I don't know why but तेरे छूने से मेरा प्रेशर हाई like it ganti bagai dalai na mosa तेरे छूने से मेरा प्रेशर हाई beri meniti lo kuah we bada wari kita pernah dai tang no zoom ke phone nai I don't know why lo kesak itu to mo मेरा प्रेशर naik wow don't talk wow please no negative just for entertainment ang parang sai tunggu like Diwali wala pataka bandi teri shot chahiye to kama only taka no dhaka agar tala she hates you give taka she likes you give taka she ignores you give taka हर लड़कों की कॉल से मिलके
झुकने वाली लड़की तो हमें चाहिए ना हर मुश्किल वक्त में मंदिर में दौड़ के मन्नतें मांगने वाली चाहिए ब्रो ओ गॉड एक बार दिला दे प्लीज नी लोगे yang no nu ke parau khamre yongo ni mabu no nu bai break ke khaso pins do body nang le khatu nu ba gari nang le khatu nu ba bai dau bu le bura mai nang na rang zao nang de khatu nang nang de khatu pai thau pu le sugar didi mai nang na I don't know why but tere chune se mera pressure high Whoa! Sick! Crazy sick! पहले बोलते थे हनी हनी फिर तो बोले प्रश्न नहीं 4 दिन का सोना बाबू रात भर आप सो Gurunya bom tiyo ketu ka? Aku tahu aku kirim na guys. Wait. पहले बोलते थे हनी हनी फिर तो बोले Wow. Duita tu kirim tola besa ka bai? Tayo da tal. प्रश्न नहीं 4 दिन का सोना बाबू रात भर आप सो ना सकूं आजकल की प्यार बोले तो it's just like a Chinese mall now copy that with FM brew What's wrong with you, bro? तेरे आवाज सुनते ही टेम्परेचर हाई केशांग नशा करके I'm already high तेरे आवाज सुनते ही टेम्परेचर हाई केशांग नशा करके I'm already high I don't know why but तेरे छूने से मेरा प्रेशर हाई Wow! I don't know why but तेरे छूने से मेरा प्रेशर हाई Bersama sih. Oh, a sexy hit sick. Oh, pai si taka. Makeup. Oh, Dark Russell. Here is it crazy. Hi, lucky butterfly, मेरा दिल तो garden जैसा come on baby fly. Oh, Shy, fly. why do you feel shy? फिक्र न कर मेरे होते just give me high five. Yeah. Oh, whoa. Mana गान पूरा मौजा है तेरे पूरा मौजा आवाज सुनते ही टेम्परेचर हाई केशांग नशा करके I'm already high तेरे आवाज सुनते ही टेम्परेचर हाई मौजा nangu mana पूरा feelings वैसे So guys, finally tini reaction video pai kan bahina sa kisa comment kasa dia fat kai so ang ke belen interest nang ka belen hitting zaka ang cox hamaro tam morak sa so etam na kar di belen na kar sano because also ang just reaction ke bena bo kuno serious ba biya just for entertainment but also ka tini mistake no ba ang tini correction ma khaya so nor ga bo correction bahina zaka nor mane ang samani ku video ku biya nor bahina zaka please nor comment ke sadi te plus video cha ka like kedi belen ham ba nor pa plus video nai to mane bagai belen no aram nang kha belen moza nang kha so apne bagai nor dudi saja khan ka channel subscribe khaye ko ka subscribe kedi like kedi te plus comment kedi and nin do ba ro ba share kedi please ka tini bagai snang snai male feren te sa hai next reaction video what thangna ba ka fun ba ko mai ke te interesting khaye so signing off for the day so let's go na pani sikna gan dar jamalo means dal tan chuwa